Halo guys, assalamualaikum. Selamat datang kembali di NN Top Eleven Channel. Apa kabar semuanya? Semoga teman-teman selalu sehat dimanapun berada. Hari ini saya akan berbagi pengalaman, bagaimana cara saya mengetahui kelemahan tim lawan saat pertandingan berlangsung. Cara yang biasa saya terapkan mungkin bisa saja berbeda dengan teman-teman yang lain karena saya tahu setiap manajer pasti punya cara tersendiri menangani timnya dan menghadapi lawannya. Jadi buat teman-teman yang penasaran simak baik-baik video ini sampai selesai dan buat teman-teman yang kebetulan belum mendukung channel ini juga berkenan kamu bisa terus mendukung saya dengan cara klik tombol like, subscribe dan aktifkan juga notifikasinya agar teman-teman selalu tahu update terbaru dari NN Top Eleven Channel. Oh iya, buat teman-teman yang komentar di channel saya khususnya para sultan yang bertanya, "Bang, di mana sih beli token yang murah tapi amanah?" Oke, kebetulan banget guys, buat para sultan yang mau beli token murah dan yang pasti amanah, saya rekomendasikan teman-teman beli token di Kiano Store. Jadi di sini tuh kamu bisa membeli token dengan harga yang lebih murah dan kebetulan banget guys, lagi ada banyak promo menarik. Jadi untuk para manajer Sultan cek aja langsung ke Instagramnya Kiano Store, linknya ada di deskripsi video ini ya guys. Oke, jadi hari ini tim saya akan menghadapi jika ini FC di pertandingan asosiasi. Memang jika dilihat dari kualitas mutu kedua kesebelasan cukup berimbang, tidak ada yang benar-benar diunggulkan. Jika ini FC menerapkan formasi 4-2-2-2 atau bisa disebut juga sebagai formasi 4-4-2 klasik Sedangkan saya masih konsisten menerapkan formasi 3-2-2-3 WM atau formasi 3-4-3 Butterfly Kemudian untuk susunan kedua kesebelasannya sendiri saya masih menempatkan pemain andalan saya di musim lalu Dan memberikan kepercayaan kepada pemain muda lulusan Akademi Remaja dan saya mendatangkan tiga nama baru untuk menambal beberapa posisi yang sudah mulai rapuh. Jika NFC memiliki kedalaman sekuat yang seimbang di seluruh area, dan mereka juga memiliki pemain yang cukup berpengaruh di area depan, jadi kita harus tetap berhati-hati. Apalagi mereka menempatkan dua striker mulia yang bisa saja menjadi ancaman nyata di kotak penalti. Oke, jadi sebelum pertandingan, saya sudah menyiapkan tim sebaik mungkin, mulai dari kondisi pemain, moral, dan bonus latihan sudah maksimal agar para pemain saya memiliki motivasi lebih untuk memenangkan pertandingan ini, guys. Oke, seperti inilah formasi tim saya musim ini, dan terkadang bisa berubah sewaktu-waktu tergantung situasi di pertandingan nanti, guys. Kemudian, untuk taktiknya sendiri, di babak pertama saya menerapkan taktik dengan mental tim bertahan. Fokus umpan sayap kanan, gaya umpan panjang, serangan balik nyala, gaya tekanan rendah, gaya tackle mudah, gaya penjagaan jaga daerah tertentu, dan jebakan offside mati. Oke, pertandingan akan segera berlangsung. Mari kita lihat dan perhatikan baik-baik di mana letak kelemahan tim lawan saat pertandingan. Jika ini FC, ternyata merubah formasi. Sekarang mereka menerapkan formasi 4-1-2-2-1 atau formasi 4-3-3 holding. Ya, kali ini mereka tidak menempatkan dua striker dan mereka mencadangkan striker terbaiknya yang sudah mengemas puluhan gol. Entah apa yang dipikirkan manajer, jika ini FC di pertandingan ini, saya rasa manajer, jika ini FC memiliki taktik dan strategi yang tak terduga untuk mengejutkan tim saya di awal babak pertama. Oh iya, formasi yang diterapkan JKNFC biasanya tidak cukup bagus ketika menghadapi formasi dengan 3 back Seperti formasi 3-2-2-3 atau formasi 3-1-2-1-3 Tapi nanti kita lihat apakah mereka akan e, merubah formasi atau tidak di babak kedua Karena di awal babak pertama kita masih belum bisa memastikan letak lemahan kedua kesebelasan ada di mana. Oke, okay, di menit-menit awal pertandingan JKNFC lebih banyak menguasai bola dari sisi kanan Dan ini adalah serangan kedua mereka guys tapi, lagi-lagi serangan mereka berhasil dihentikan. Holden dua kali membawa bola, tapi sayang pergerakannya mudah terbaca. Jika ini mendapatkan lebih banyak dukungan dari rekan tim asosiasinya, dan itu membuat penguasaan mereka bertambah, guys. Oke, ini serangan ketiga. Jika ini FC, kali ini mereka menyerang dari sisi kiri dan berusaha mengirimkan umpan crossing, tapi pemain bertahan FC Buteng cukup tenang dan menghentikan serangannya. Di awal babak pertama, mereka benar-benar menguasai laga. Tim saya justru lebih banyak menunggu bola dan berusaha menghentikan serangan mereka. Serangan keempat, jika ini FC, lagi-lagi berawal dari sisi kanan, total tiga dari kanan, satu dari sisi kiri. Tapi karena lemahnya akurasi, umpan, dan jeleknya penempatan posisi dan penyelesaian penyerang, jika ini FC, membuat banyaknya serangan menjadi sia-sia. Jadi, ketika tim kita banyak menguasai bola, bukan berarti tim kita bisa menang begitu saja. Jadi, penguasaan bukan jaminan kemenangan. Penurunan dan peningkatan performa pemain lawan sudah mulai terlihat lebih jelas, tapi belum sepenuhnya akurat di babak pertama, guys. Dan saya akan tetap berusaha memotivasi pemain terus menyerang untuk mengejutkan mereka. Oke, ini adalah serangan pertama tim saya, tapi tidak cukup berbahaya karena belum sampai di depan kotak penalti saja, sudah berhasil dihentikan pemain bertahan mereka. Nomor punggung tiga, performanya sudah mulai menurun. Mereka terlalu banyak menguasai bola dan lebih banyak melakukan serangan. Jadi, jika terlalu lama, dibiarkan mereka bisa saja mencetak gol ke gawang tim saya, guys. Oke, jadi terpaksa saya akan mencoba menerapkan taktik gigi menyerang dan berusaha menekan sisi kanan mereka yang terlihat performanya mulai menurun. Oke, serangan kedua tim saya kembali terlihat. Kali ini berawal dari sisi kanan dan melebar ke sisi kiri. Tapi pemain, jika ini terlihat lebih agresif ketika bertahan, hingga pemain saya kesulitan menembus lini pertahanan mereka. Oke, jadi lawan bermain sangat baik. Jika kita perhatikan, mereka sudah menyerang, lima kali, sedangkan tim saya baru dua kali. Dan di serangan kelima, terpaksa pemain saya melakukan pelanggaran keras terhadap penyerang lawan. Ini dilakukan karena ada beberapa celah yang terbuka di kedua sisi, terutama di sisi kanan. Andai Pangguk berhasil mengumpan rekannya, mungkin akan ada gol yang tercipta. Sebenarnya mereka juga bisa memanfaatkan peluang untuk mencetak gol dari situasi bola mati. Tapi beruntung sepakan Pangguk masih melambung di atas Mister Gawang. Serangan ke dari Jukai ini FC kembali terlihat. Kali ini mereka sepertinya mulai menemukan permainannya. Kerjasama pemain depan Jukai ini terlihat bagus ketika menarik keluar pemain saya dan membuat uh, sedikit celah yang terbuka. Tapi sayang pemain Jukai ini sedikit terlambat mengumpan padarkannya dan bola berhasil dipotong dengan baik oleh pemain bertahan FC Buteng. Dan di akhir babak pertama sekarang kita sudah mulai melihat jelas peningkatan performa pemain-pemain lawan yang harus kita waspadai di pertandingan ini guys. FC Butang berusaha melakukan serangan ketiga. Sebenarnya apa yang dilakukan pemain depan FC Butang cukup baik. Umpan 1-2 tak terbaca. Tapi sayang Alfateh terlalu tergesa-gesa melakukan sepakan dari luar kotak penalti. Sepakan kerasnya masih bisa diblok oleh Maruyama di menit ke-41. Oke, saat babak pertama selesai, manfaatkan waktu ini untuk melihat tetap kelebihan dan kelemahan tim lawan untuk menentukan taktik apa yang akan kita terapkan di babak kedua nanti, guys. Di babak pertama, mereka unggul di area tengah lapangan, ya meskipun saya juga menempatkan 4 gelandang tengah, tapi saya tidak menempatkan gelandang pengatur tempo permainan atau MC. Jadi di babak kedua saya butuh dua pemain di posisi itu untuk mengganggu lini tengah tim lawan agar mereka tidak bisa mengatur tempo permainan. Oke, jadi saya akan memasukkan dua pemain tengah di awal babak kedua ini. Ya, meskipun terkadang pemain yang kita masukkan kualitasnya tidak setara dengan pemain yang kita ganti di babak pertama, tapi pemain yang kita masukkan di babak kedua terkadang bisa menjadi pembeda. Oke, formasi yang saya terapkan di babak kedua kali ini berbeda. Jika sebelumnya saya menerapkan formasi 3-2-2-3, kali ini saya menerapkan formasi 3-1-2-1-3. Oke, okay, taktik yang saya terapkan berjalan baik. Pemain yang saya masukkan di babak kedua berhasil menjadi pembeda. Umpan crossing dari Palacio berhasil diselesaikan dengan baik oleh Feng Lampard. Skor berubah menjadi 1-0 untuk keunggulan FC Butang. Skor 1-0 masih belum aman, guys. Jadi kita harus tetap berhati-hati karena bisa saja mereka mencetak gol untuk menyamakan kedudukan nanti. Di menit ke-52, mereka berusaha menyamakan dudukan. Serangan masih fokus dari sisi kanan. Umpan crossing yang bagus diterima dengan baik oleh pemain depan mereka. Tapi sayang mereka terlalu lama membawa bola. Serangan berhasil dihentikan oleh pemain bertahan FC Buteng. Tidak ada gol tercipta di menit 52. Tertinggal satu kosong membuat jika ini FC mulai memikirkan strategi mereka berusaha menempatkan dua striker di babak kedua untuk menambah daya gedor serangannya. Cara ini harusnya bisa efektif karena saya hanya menempatkan satu back tengah, tapi dengan catatan salah satu striker mereka memiliki penyelesaian yang bagus. Jika striker yang mereka masukkan di babak kedua memiliki atribut penempatan posisi yang lebih bagus dari back tengah saya, kemungkinan mereka akan bisa menyamakan kedudukan di babak kedua. Oke, okay, serangan kesembilan yang dilakukan jika ini masih belum efektif. Serangan kembali bisa digagalkan. Oke, okay, sekarang jika ini FC menerapkan formasi 4-4-2 klasik dan saya rasa mereka akan fokus untuk menyerang area tengah pertahanan tim saya, guys. Otamendi, seorang gelandang jangkar yang memiliki agresivitas serta tekel yang bagus berhasil menghentikan serangan tapi dengan pelanggaran yang bisa saja merugikan tim saya di babak kedua guys. Tapi beruntung nih, Pan Gux lagi-lagi tidak bisa memanfaatkan peluang ini dengan baik. Tendangannya tidak menemui sasaran dan melambung di atas Mister Gawang. Dengan perubahan formasi jika ini FC ini membuat mereka menemukan permainannya lagi. Jadi saya harus membuat taktik untuk sedikit melonggarkan serangan agar pemain saya sedikit bisa membantu pertahanan guys. Oke, jadi formasi 4-4-2 klasik biasanya memiliki kelemahan di area tengah pertahanan karena tidak ada gelandang bertahan yang siap menghentikan serangan. Apalagi di sini saya menempatkan satu gelandang serang kreatif yang eh, tadi mencetak gol pertama yaitu Frank Lampard. Dan di babak kedua, tim saya harus bermain lebih agresif untuk merebut bola secepat mungkin di area tengah pertahanan mereka guys Untuk itu, saya terpaksa menerapkan taktik dengan gaya tackle keras Agar pemain lawan yang sudah mulai kelelahan lebih cepat kehilangan bola guys Oke, sekarang jika ini melakukan serangan ke-12-nya Tapi lagi-lagi serangan yang dilakukan belum bisa menjadi ancaman yang nyata Karena tepakan kerasnya masih membentur kaki Ojeda dan di menit ke 86 mereka kembali menguasai pertandingan. Jadi kali ini saya akan mencoba taktik dengan gaya umpan pepaduan agar umpan lebih bervariasi dan sulit ditebak lawan. Oke okay, jadi responnya cukup cepat Pada serangan kelima Lampard langsung mencetak gol keduanya di menit ke-71 Jelas penyelesaian yang lebih dibutuhkan daripada penguasaan di pertandingan seperti ini guys Sebenarnya mereka bermain sangat baik Itu terbukti dari cara mereka menghentikan pemain-pemain terbaik saya Yaitu al dan Messi Kedua pemain ini hampir tidak terlihat sepanjang laga guys di menit ke-74 sebenarnya jika ini FC hampir mencetak gol untuk menyamakan kedudukan lewat umpan jarak jauh yang diterima dengan sangat baik oleh Vita. Tapi beruntung Yasin Bono berhasil menggagalkan sepakan jarak dekatnya. Oke, okay, dan di menit ke-70 kita sudah mulai melihat dengan jelas letak terlemah tim lawan saat pertandingan ada di mana guys. Di menit 81 jika ini masih belum menyerah untuk bisa memperkecil ketertinggalan, mereka melakukan serangan ke-15-nya. Aksi individu Sutias dan Panjuk membuat lini pertahanan tim saya goyah, tapi agresivitasnya pemain saya membuat Panjuk kesulitan dan terpaksa melakukan tembakan dari luar kotak penalti. Tapi lagi-lagi penyelesaian yang buruk membuat tembakannya melenceng dari sasaran dan bola pun keluar lapangan. Di menit 85 mereka melakukan serangan ke-16 nya tapi lagi-lagi terhenti di area tengah berkat Otamendi yang bermain sangat kasar sekali Ya tugas gelandang jangkar memang cukup berat dia harus menghentikan serangan sebelum masuk ke jantung pertahanan Itu kenapa gelandang bertahan akan sering melakukan pelanggaran daripada pemain lainnya guys Di akhir babak kedua mereka benar-benar menguasai laga serangan ke-17 kembali dilakukan oleh pemain jika ini FC tapi untung saja Ojeda berhasil menjaga Sucias dan merebut bola sebelum sampai di kakinya. Dan tidak ada lagi waktu yang tersisa FC Buteng berhasil mengalahkan jika ini FC dengan skor 2-0 tanpa balas. Oke, setelah saya hitung berapa serangan yang dilakukan oleh kedua kesebelasan, ternyata jika ini melakukan 17 kali serangan berbanding 5 dari FC Buteng. Tapi sayangnya dari total 17 serangan dan 13 kali percobaan, tembakan hanya satu yang tepat sasaran dan itu pun tidak berbuah gol. Berbanding cukup jauh dengan FC Buteng, mereka melakukan 5 kali percobaan tembakan, 3 tepat sasaran, dan 2 berbuah gol. Jadi, saya rasa manajer GKN FC harus segera berbenah untuk memperbaiki lini serangnya. Dan memastikan di laga selanjutnya mereka memiliki striker dengan tembakan dan penyelesaian yang bagus. Karena menguasai saja tidak cukup. Carlo Ancelotti pernah bilang tim yang bagus bukan bagaimana cara mereka menguasai bola, tapi tim yang mampu bertahan dan menyerang sama baiknya. Oke okay guys, seperti itulah bagaimana cara saya mengetahui letak terlemah tim lawan saat pertandingan. Gimana menurut teman-teman nih? Kira-kira sama nggak cara yang saya lakukan dengan cara yang diterapkan oleh teman-teman semua? Oke, jika beda, coba dong share pengalaman teman-teman. Barangkali saya bisa terapkan strategi teman-teman di laga selanjutnya. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya bahas kali ini, dan saya harap pembahasan kali ini bermanfaat. Jadi, saya ucapkan terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai, dan terima kasih juga buat teman-teman yang selalu mendukung saya sejauh ini. Saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, salam olahraga, salam Top Eleven Indonesia.